merasakan ada benih cinta di hatiku. Adakah jalan kasih tersampaikan sementara di kau milik orang? Alunan nada cinta menelusuri jiwa. Mungkinkah kisah kasih kita abadi untuk selamanya? Abdillah, goyang dong. Melepaskan rindu, jauh darimu. Pantaskah kita bercinta? Cinta kita terlarang. Haruskah cuma berhayal? Karena di kau milik orang. Begitu juga aku merasakan ada benih cinta di hatiku. Adakah jalan kasih tersampaikan sementara di kau milik orang? Alunan nada cinta menelusuri jiwa. Kasih kita abadi untuk selamanya.